Nokgipa Isol sakantiko nie dongenga. Manderangna tol·e jangatnabe. Tol·e jangatnabe. Da·alo iako talatna gita sikenga. Political ge·bri, party ge·bri donga da·alo. Congress, BJP, TMC aro NPP. Congress-ni President, da·ode Kharge ong·aha. Congress-ni President, Madam Sonia Gandhi ong·achim. Madam Sonia Gandhi saksa Italy a·songni Christian mandechim. Catholic bebe ra·gipa, Catholic mondolini mande ong·achim Madam Sonia Gandhi. Italy a·songoni re·bae, Rajiv Gandhiko bia ka·ani ja·mano ua an·tangni Isolko watgale, Catholic toromko watgale, Christian toromko watgale, mite olakkie, Hindu toromko ra·e, sindiltoke, Christian toromko, Jisu Kristoko, isolrangni Isolko, Gitel Isolko, Christian toromko janggile, watgale ta·ra, da·o Hindu toromko ra·aha. Gitel Isol namnikenma? Toromko iara kal·ake rojahama? Angade chanchia, Madam Sonia Gandhini toromko indake kal·ake roani gimin Congress party-rang sao nangakon ine angade da·alo chanchi man·a. Manderang ga·su ga·su aganenga, da·alo TMC-ni manderang aganchakbo, ia Madam Mamata Banerjee-ra badia mondolio, badia mondolini ong·a, badia mondolio napola, badia mondolio gilja re·enga. Do·ona rongkutgoa gita da·o gipin party-rang tangka chattaigenok ba·chipjatna. Indiba simsaktokbo ian paknade, ka·sarangni jong ada no abirang. Angade an·tangde sana ku·ona, bika kingdalgipana ian pasalengna. Dombewari film-ni Buga Bipana, A·chik jatni matgrik saksa mingsinggipana, singho gita randinge mingka·donggipana, A·chik jatna re·mikkangna ku·chakgipana. Tol·ja bebe angde kakketsa, jikma jiksen golpo man·joksa, ka·mikkenatbo danggaba satbo mohor su·joksa. Nangachinade MP result-na pasalengkosa. Angade an·tangde sana ku·ona, bika kingdalgipana ian pasalengna. Dombewari film-ni Buga Bipana, A·chik jatni matgrik saksa mingsinggipana, singho gita randinge mingka·donggipana, A·chik jatna re·mikkangna ku·chakgipana. Pasaleng tangbangchina, A·chik a·song tangbangchina. Jatni namgnina campaign wenoba, on·atenga me·chikmarang tangka ultasa. Uni gingsol mikchijoka uko ra·dogen. Nokmandeni burua bolgro uan ong·gen. A·chik jatna develop-ko uan dakbagen. Uni gimin an·ching bikon seokna nanggen. Tol·ja bebe angde kakketsa, jikma jiksen golpo man·joksa, ka·mikkenatbo danggaba. Pasaleng Sangmade Gambegrenisa, mandiba chingade Congress party-sa, Winba Winronga Congress party. Agantoka manderangde Saleng Sangmakon, Facebook, YouTube-rangoba viral ong·enga. Mantelaigen ia changde MP election, Pa Saleng Sangma.